Byta, byta, byta. Powiedz coś, Wiktorku. Opowiedz coś. Opowiedz coś. Byta, byta, byta. No i co jeszcze opowiesz? Byta, byta, byta. A tam masz telefonik. Telefon tutaj jest. Zrób halo, halo. Tu masz telefonik. Swój zabawkowy. Bita, bita, bita. Książeczka, tak? Trójkąt. A pokaż, jak wciskasz guziczek. O tak. Brawo. A tu sroczka kaszkę ważyła. Temu dała na miseczkę. A jak halo, halo robisz? Halo, halo, tam jest telefon. Masz telefon. Zrób halo, halo. Halo, halo, tak? Halo, halo. Kto dzwoni? Do mnie ktoś dzwoni? Halo, halo. Do Wiktorka. Proszę. Coś walnęło. Tu sroczka kaszkę ważyła. Jak się robi sroczkę? A gdzie masz nosek, Wiktorku? Pokaż mamie, gdzie masz nosek. Wiktorku, pokaż mamie, gdzie masz nosek. Gdzie Wiktor ma nos? Gdzie Wiktor ma nos? No do kółeczka trzeba, nie do kwadracika. A gdzie masz nosek? Gdzie ma Wiktor nosek? Wiktorku, gdzie masz nosek? Gdzie masz nosek, Wiktorku? Teraz jesteś zajęty czymś innym, tak? Gdzie ma Wiktorek nosek? Gdzie ma Wiktorek nosek? O, chyba idzie kupa. No to papa. Czemu nie na nocniku? Papa. Gdzie masz nosek? Gdzie ma Wiktor nosek? Gdzie ma Wiktorek nosek? Wiktorku, gdzie masz nosek? Brawo!
Brawo! Jak brawo robimy? A gdzie masz nosek? Super! Tak, kółeczko do kółeczka. Brawo! Brawo! Teraz resztę. Papa, pomachaj do. Co się tam stało?